أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donk, semenn dernie, seki nou ti gete, nou ti get konsernan Al-Abbas. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti dir bann la pran li kom prizonie, e ti dimann Rasoul ti fer pli, ranson pli for lor Al-Abbas, savedir so prop tchatcha. Sete enn prim de 4000 dirham. E osi, nou ti koz konsernan so liberasion, e osi li finn pey pou so neve, seki nou apel Aqil ibn Abu Talib. E apre sa, nou ti koz konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so tifi, so li, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti dan kote saf bann moushrikin, li ti lager kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E nou ti dir ki bann moushrik ek bann Zwif, zot animozite finn bien grandi, e bann la ti fann enn rimer avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mor, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn rant dan Madina, ki bann la aster zot inn gagn lasertitid ki vremem, kan bann la trouv Rasoul sallam pe rantre avek larme, bann sahaba radiyallahu anhum, ek bann la, sa 70 prizonie la, ansam. E nou ti dir ki bann sahaba, premie zafer, premie imilite ki bann sahaba ti ena, se ki, normalman, ninport ki larme ki ena, li pou imilie enn prizonie. Bann la, seki zot finn fer, nimero 1, seki zot met prizonie lor zot montir, zot finn marse. Deziem, nou dir, bann sahaba, zot, kan zot ti pe koup mem egorz bann kabri, mouton, et cetera, zot ti pe donn bann la laviann, bann sahaba, zot ti pe manz tam. Deziem. Trwaziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, ki li finn fer, limem personelman, li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn eberz, li finn pran enn prizonie, savedir li, li finn pran li, li finn get li bien, savedir personelman. Savedir la, nou pou trouv enn lot zafer ki extraordiner dan lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se ki zame nou pou trouv enn lerwa, li pou pran enn prizonie lor so sarz personel. Donk, ki vedir sa? Savedir, lerwa la, limem personelman, li pou get prizonie la, li pou donn li manze, bwar, li pou get so bann bezwin. Mintnan, nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn klasifie bann prizonie, li finn evalie zot, li finn met enn valer lor zot, ena ki ti ena valer for, ena ki ti ena valer feb. Mintnan, nou ti dir osi ki ti ena bann prizonie ki zot ti mizer. Sa bann prizonie ki ti mizer la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Li finn donn zot lord pou montre bann sahaba. Savedir, ena ki ti pe montre apepre enn dizenn de sahaba, savedir, pou pandan enn period letan, kan li finn fini ariv sa period letan la, savedir li libere otomatikman, savedir, koumadir, sa, kan li pe teach bann la, samem pri so liberasion. Mintnan, nou ena enn lot kategori isi ki zot, zot pa ti ena nanye ki apel nanye. Sa group ki pa ti ena nanye ki apel nanye la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan bann la zot finn demann Rasoul sallam, inplor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so mizerikord, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn liber zot a enn kondision. Kondision la ki ete, se ki zame dan zot lavi ankor, zot pou lager kont Allah subhanahu wa ta'ala e so profet. E la, li bon nou konprann lot zafer osi, se ki Rasoul ti kapav exiz zot pou konverti a Lislam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa exiz zot, pa finn met sa kondision la, petet zot ti pou oblize aksepte, parski zot ti bann prizonie, ouswa zot ti kapav vinn bann esklav. A okenn moman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn met sa kondision la avek bann la. Savedir la, li montre nou seki nou apel, Lislam, li ena enn sertenn manier, seki nou apel freedom of religion, sou enn leta islamik mem. Mintnan, apre sa, nou get enn tipe ki finn arive. Mintnan, nou get dan kote, dan Makka laba, donk nou ti dir ti ena enn dimoun ki, li, letan li pe rant dan Makka, li ankor sou leta de sok. Letan li pe rantre, li pe anons sa bann la, bann la ki zot finn fer, bann la zot pa ti pe krwar li o komansman. E li finn dir ki Abu Sufyan, so garson finn mor, bann gran gran sef kouma Abu Jahal, et cetera. Li pe mansionn tou bann nom ki bann la bann sahaba finn touye dan lager Badr. E la, li bon nou konpran enn zafer ki Abu Sufyan ni so garson, li ena enn garson ki bann la zot finn kaptire. Ki li finn fer li? Kan lager Badr finn fini, savedir Abu Sufyan ni, li ti parmi bann elit dan Quraysh. Savedir li ti parmi bann gran sef ki ena dan Quraysh. Li tousel ki'nn reste. Zot tou inn mor. Li tousel ki'nn reste, zot tou finn mor. E la ki'nn arive, on va dir, valer aktiel, apre lager Badr la, se Makka, kouma dir, ena enn sel gran sef. Avan, ti ena plizier gran sef. Ti ena Abu Jahal, Abu Lahab, Umayya bin Khalaf, et cetera. Donk, tousala finn fini mor. Nou ti dir Abu Lahab, li ti mor avek enn ilser ki li finn gagne. Savedir la, bann la ena enn sel gran lider. Savedir, kouma nou dir, dan Makka la, tou lizie li brake lor Abu Sufyan. E Abu Sufyan, li ki'nn arive, so garson, li prizonie avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E li ki li finn fer, Abu Sufyan ti enn tipe rekoni pou enn tipe avar. Li pa finn ransonn so garson, kas ki ti bizin, Rasoul finn met enn prim lor so garson, e definitivman Rasoul pou met parmi bann, parski Abu Sufyan ti enn dimoun ki ti ena kas, Rasoul pou met enn pri ki ase for. Li pa finn pey sa pri la, li. Li dir koumsa, les li koumsa mem. E enn fawaid, enn benefis ki bann savan zot dir, se ki enn parmi bann rezon ki fer li finn refize, enn li ti ena mizer, li ti avar osi, me selman enn lot rezon ankor, donk ena plizier rezon ki konbine ansam, kan nou azout tousala, la li pran sa desizion la, se ki bann savan zot dir enn zafer, zot dir, se ki li ti konn emabilite, zenerozite de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li kone ki bann la, so garson, malgre ki va dir li enn prizonie laba, me selman li an de bonn me. Ki bann la zot pou get li bien, zot pou donn li, li pa pou mank manze, li pa pou mank bwar, bann la pa pou tortir li, bann la pa pou bat li, zot pa pou anprizonn li, zot pa pou pran li, zot pou anprizonn li, me selman zot pa pou fer li vinn bann esklav. Me selman, Abu Sufyan ki li fer, li finn devlop enn riz. Enn parmi bann sahaba ki finn sorti Madina, ki pa'nn lager dan lager Badr. Kan li finn vinn Makka, Abu Sufyan ki li finn fer, Abu Sufyan finn kidnap li. Apre sa ki li finn fer, li finn avoy enn mesaz a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ki li finn fer, li finn dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam koumsa, si to le mo retourn twa sa Ansar la, e bann la, kan finn ariv sa, sa tribi la net finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, finn fer enn pledwari avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir li koumsa, mo pou esanz sa kont mo garson. Savedir enn pou enn. Lerla Rasoul sallam finn dakor avek li, zot finn met enn randevou, e la finn ena sa esanz la, sa esanz la finn pran plas. Savedir, Abu Sufyan, so garson finn libere. Mintnan, nou retourn dan Madina avan nou rekontinie. Dan Madina, ti ena frer de Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair, li mem ti banner holder, savedir li mem ki ti pe trap, kouma dir, pavion dan lager Badr. So frer ti lot kote li, savedir ti avek bann moushrik. E kan bann la finn kaptir li, letan li pe pase, li pe pas kot so frer, savedir li ti dan lame enn Ansar, enn Ansar ki ti kaptir li. Li pe dir avek Ansar la koumsa, sa, met enn prim bien for, so fami ena boukou kas sa. Li dir li koumsa, so frer, savedir so frer moushrik la, dir li koumsa, to mo frer ti pe koz koumsa avek mwa, li dir li koumsa, mo frer, savedir li pe montre a Ansar la. Mo frer, se sa Ansar la, se pa twa. Savedir, dounak. Dounak, savedir li pa twa. Li pe koz, kan li pe koz Ansar la, so frer, li pe koz, li pa pe koz frer biolozik. Li pe koz fraternite Lislam. Savedir seki nou apel enn frer an form iman. Lot zafer ankor ki'nn arive, se ki dan Madina, nou ena bann Zwif ek bann ipokrit, zot animozite finn grandi. Zot ostilite, zot laenn, zot degou ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn grandi, finn ogmante. E Abdullah ibn Ubay, sef de bann mounafik, li, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti vinn dan Madina, premie zafer, li pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li ayir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li degout Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E pou li, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, finn kokin so plas lerwa. Nou ti deza explik so listwar avan. Enn de bann leson avek viktwar de Badr, se ki nou ena enn gran vag de bann convert a Lislam. Savedir dan Madina, sirtou dan sa de tribi ki nou apel Aws avek Khazraj. An mem tan, Abdullah ibn Ubay, ki li finn fer, li dir, paret ki sa zafer la finn stabilize, finn fini. Donk, ki vedir sa zafer la finn stabilize, sa zafer la finn fini, savedir li ti ena lespwar ki ete, petet bann la pou fer lager, bann la pou touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, oubien Rasoulullah ek bann sahaba, savedir, zot pou fer enn gran defet, zot pou retourn dan Madina avek enn gran imiliasion. La ki'nn arive, kan finn ariv sa, li finn fini kone, koumadir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met enn pike. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir Madina finn stabilize net. Politikman, Rasoulullah ek so bann sahaba finn vinn pli for. Ekonomikman, zot vinn pli for ankor, zot gagn bann bitin de ger. E la, savedir, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rant Madina, finn gagn enn tipe mwins ki anviron, nou dir, 2 an ouswa enn tipe mwins, la ki arive, valer aktiel, bann la, zot kondision pa ti bon ditou. Savedir, zot kondision lavi sosial, zot kondision ekonomik. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li? Li finn stabiliz bann la. Savedir, sirtou bann sahaba ki, valer ki ti mizer, ki ti so, Rasoul sallam, zot finn gagn kas ranson avek bann moushrik Quraysh, zot finn gagn, savedir, bann mouton, bann samo ki bann la finn kite, zot finn gagn, savedir, mem militerman, zot finn vinn pli for, parski tou bann armir de ger ki bann la finn kite lor terin, swa, vadir, ena bann dimoun ki, pou koumanse, nou ena plis ki omwin 70 petet armir de ger ki zot finn gagn, kan bann la finn mor. Savedir, zot finn gagn sa, plis bann lezot zafer, efe personel ki bann la zot finn kite. Tou sa bann efe personel ki bann la finn kite la, savedir zot latant, petet bann bonbon, moket ki zot finn amenn, tou bann zafer, bann efe personel dan vwayaz, bann lepe, ark, et cetera. Tou sa la finn vinn pou bann mizilman. Mintnan, nou retourn dan Makka ankor. Dan Makka, aster, ti ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti la, letan bann asiz, zot ena zot anvwaye, ti ena Al-Jumahi ki finn rantre. Li, kan sa dimoun ki finn rantre la, li finn rantre, savedir koumadir li ena abazouz, li ena afole. Li pe dir, Abu Jahal finn mor, lot finn mor, lot finn mor. Bann la ki zot pe panse, zot linn delire. Savedir, avek lager, linn vinn fou. Zot pe dir koumsa, ki seki li pe dir la, manti, inposib sa, pou ki bann Makka, bann Quraysh, zot finn perdi lager, enn, ek deziem, letan li pe mansionn 70 dimoun finn mor, li pe mansionn sa kantite mor la, bann la, zot pa pe krwar li. Mintnan, sa ler la, ti ena Umair ibn Wahb, ek ti ena garson de Umayya bin Khalaf. Bann la, zot ti kot Kaaba, zot ti pe koze. Ler zot pe koze, garson Umayya bin Khalaf dir li koumsa, linn delire sa. Li dir li koumsa, "Be to pe kone avek kisannla to pe koze la?" Li dir li, "Wi, mo konn twa. Twa, garson Umayya bin Khalaf. E mo mazine kouma bann la finn trenn to papa, zot touy li." La so figir inn sanze. Savedir li pe panse aster, e bann la inn touy to frer osi. Savedir, definitivman, enn dimoun kan li pou dir koumsa, bann la inn trenn so papa, finn touy so frer, et cetera, so papa finn mor, so frer finn mor, li pa pou kontan. Mintnan, li finn kontign ale, savedir li finn kontign fann nouvel la dan Makka. Mintnan, garson Umayya, savedir li ti ena kas, li ti parmi, vadir, so papa ti parmi bann gran sef Quraysh, savedir li ti ena enn pozision dan sosiete, li ena enn mo a dir. Savedir, ansam avek li, se Umair ibn Wahb. Umair ibn Wahb, li, savedir dan sa lepok jahiliya, li pa ti kontan Lislam ditou. Li pa ti kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti parey, li ti parmi bann dimoun ki finn lager kont Lislam. Li dir avek garson Umayya bin Khalaf, li dir li koumsa, si mo pa ti ena det, e li so garson laba dan Madina, bann la finn pran li, finn kaptir li kom prizonie. Li dir li koumsa, si mo pa ti ena det, mo ti pou al direkteman dan Madina, mo ti pou touy Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E la, Umayya bin Khalaf dir li koumsa, be si mo pran sarz to det, eski to pou touy li? Li dir li koumsa, wi. Ki li finn fer? Li finn al direkteman dan so lakaz. Li finn fit so sab. Li finn met so sab tranpe dan pwazon. Savedir, Ki li kalkile li, setadir mem si li pa gagn Rasoul, mem si li resi tous Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li bles Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, savedir pwazon la pou kontign marse dan so lekor, li pou fer so lefe, ziska ki li touy Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. La ki arive, la, li finn pak so bann zafer, li pa finn dir so fami nanye. E garson Umayya ki finn promet li, li, enn, li pou pran sarz so det, sa enn promes ki li finn fer li, e bann Arab zot ti laparol lor sa bann zafer la. Deziem zafer, se ki li dir li koumsa, mo pou pran sarz to fami, mo pou get to fami parey kouma mo fami. Ki vedir sa? Savedir, si, fer kouma dir, nou dir li finn aste enn kado pou so bann zanfan, li pou aste mem kado, savedir pou so bann zanfan. La ki'nn arive, Umayr ibn Wahb, li finn diriz li direkteman ver Madina, li finn ale. E kan li finn ale, li, apre enn 10 zour, apre enn de semenn koumsa, garson Umayya bin Khalaf, li dir, li pe koumans fann nouvel dan Makka, li pe dir bann-la koumsa, biento zot pou gagn enn bon nouvel. Biento, zot pou gagn enn extra bon nouvel. Pou li, kan li pe, li pankor dir bann, li pankor devwal bann-la selman, kote sa bon nouvel la. Sa enn. Deziem, kan li pe dir zot pou gagn bon nouvel, savedir li pe koz pou ena enn nouvel ki pou vini depi dan Madina, se asasinasion de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E la ki'nn arive, nou retourn dan Madina aster. Savedir, li, li finn fann sa nouvel la dan Makka. Savedir, nou ti dir ki vwayaz ant Makka pou al Madina, se 450 kilomet. Se enn vwayaz ki pran nou apepre 9 a 10 zour, savedir an tan normal. Kan Umayr ibn Wahb finn rant dan Madina, Omar radiallahu anhu finn trouv li. E Omar radiallahu anhu, li ti ena seki nou apel farasa. Farasa, savedir, ena bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala devwal zot. Li finn fini kone ki Wahb pa finn vinn avek bon la. Dayer, li ti lager kont bann-la. Li ankor enn kafir, e ki li finn fer? Omar radiallahu anhu dir li koumsa, ki to finn vinn fer la? E li, ki li finn fer, li finn pran so sap, li finn met la koumsa, kouma dir, li finn met ena bann sil, ki bann-la zot ti mete ena, parfwa zot met sap deryer ledo, ena zot met krose avek zot lerin, ena lot sil ki zot ti pe met sap, se zot apandan li la, par devan sa, par depi zot chest la, vinn devan. Donk, ti ena sa avek li. Omar radiallahu anhu finn fini dout li. Ki li finn fer? Premie zafer ki Omar radiallahu anhu fer, li finn al inform Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki Umayr ibn Wahb, li dan leparaz, li rode dan leparaz, li dan Madina. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir Omar radiallahu anhu koumsa, amenn li. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, amenn li, la ki'nn arive, Omar radiallahu anhu, li finn tir so lepe li. Kouma dir, tansion, li konn sa dimoun la, enn, so move karakter ki li ti ena, e li kone, va dir, ninport ki ler, li kapav, va dir, esey desann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. La ki arive, Rasoul sallam finn fer amenn li, ti ena bann fort eskort sahaba ki, bann-la finn, kouma dir, finn bos li de kote. Apre sa, bann-la finn amenn li dan Masjid Nabawi avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallam finn fer bann-la koumsa, savedir aret li a enn distans, savedir, pa les li tro koste avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Letan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir li koumsa, "O Wahb, ki finn amenn twa la?" Li dir swadizan ki li, li finn tir enn pretex avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li pe dir ki swadizan li, li finn vinn get so garson. Li finn get so garson an Madina, swadizan ki li pe rod liber li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, letan Rasoul sallam pe kestionn li, kestionn li, kestionn li, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kone Jibril alayhi salam, Allah Taala finn avoy Jibril alayhi salam pou inform Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki enn premie, ki konplo zot finn fer. Savedir, ek sa konplo ki zot finn fer la, zot ti pe apiye avek Kaaba. Zot ti pre avek Kaaba, zot ti pe fer sa konplo la. Savedir, ti ena zis li avek Umayya, so garson. Letan li pe koz manti avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir koumsa ki li finn vinn Madina pou fer tel zafer, pou vinn fer tel zafer, pou vinn fer tel zafer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam nek aret li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, "Eski to pa ti pe fer konplo avek Safwan ibn Umayya?" To pa finn vinn la pou touy mwa. To ti ena det. Li pa finn pran responsabilite to det. Li finn pran responsabilite osi to fami, si ariv twa kiksoz isi. La ki'nn arive, li gagn sok. Kan li gagn sok, ki li finn fer? Iman instantane finn rant dan so leker. Savedir, li finn lir shahada. Li dir, personn pa kapav konn sa, exsepte si to enn profet. Li finn dir, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Mintnan, zenerozite de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, kan li finn aksepte Lislam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn liber so garson. Apre sa, Rasoulullah, ki finn fer, finn demann bannla ki zot montre li Koran. E la, li montre nou enn zafer. Savedir, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa lepok la, mazinn 1400 bann ane de sela. Zordi nou koz bann gran, gran mo, kouma nou dir rezo, et cetera. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, 1400 bann ane de sela, Rasoulullah ti fini etablir seki nou apel rezo. Donk, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer sa? Li ti etablir rezo dan Makka e osi dan Madina. Donk, dan Makka, nou ti fini dir, seki an kasiet, enn dimoun ki konn plis Lislam, kan pou ena enn nouvo convert, enn nouvo revert, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer, seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe assign de dimoun ki fek konverti avek li. E zordi nou mark sa zordi. Enn zafer ki nou bizin aprann sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki li fer, li assign de dimoun. Savedir, enn dimoun la, li pou montre de dimoun. Li pran zis de dimoun de so personalite. Savedir, li pran zot, kouma li dir, Islam a zero. Islam de baz, li pou montre zot tou bann zafer, bann etiket de Lislam. Savedir, enn tipe konsernan kalima la ilaha illallah, konsernan namaz, konsernan roza, enn tipe, tou bann ti dwa, et cetera. Parey kouma nou fer enn zanfan depi tipti, nou fer sa zanfan la rant dan seki nou apel madrasa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti etablir sa parey. Savedir sa dimoun la, li pran de baz, li pou montre li Koran, li pou montre li alif, ba, ta, tha, ziska ki sa dimoun la, li evolie, li kone. Donk, dan Madina osi parey, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, donk, tanzantan ti ena, e dan Madina, seki nou apel flow of convert. Savedir kan se dimoun ki ti pe konverti konpare a Makka, li ti boukou plis. Savedir, nou ena boukou bann dimoun ki pe rant dan din, preske tou le semenn, tou le zour, tou le de zour, tou le mwa. La, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki ti pe fer, ti pe assign. Donk, parey, pou li isi parey, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn assign enn dimoun. E zordi, seki nou marke dan masjid, seki kan enn dimoun li konverti, li santi li koumadir nou pran enn dimoun, nou zet li omilie lamer, li perdi net la li. Enn, li pa kone ki li pou fer. Deziem, kan nou pou rod enn dimoun, pa boukou. Nou dir enn dimoun, si pa montre li enn 15, 20 minit, enn fwa oubien de fwa par semenn, nou pa gagne. Parski ki fer, sakenn okipe ar so lokipasion, nou perdi nou bann reper, nou finn perdi bann valer moral, nou finn perdi bann valer din. Savedir sa sete bann travay ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann wasiya ki li finn fer pou sa oumat la, e se osi enn fonksion de bann sahaba ki zot ti pe fer. Donk la ki li finn fer, li finn pas enn bon letan avek bann la dan Madina, li finn aprann Koran, li finn fer boukou kiksoz. E apre sa, ki li finn fer? Li finn demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki pou fer permision pou al fer dawa. Savedir pou retourn Makka, pou al invit dimoun ver Lislam. E efektivman, li finn sinser ladan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn li permision, li finn al Makka, e kan li finn al Makka, finn ena ankor plis konverti ankor. E la, li montre nou enn zafer extraordiner. Get sa dimoun la ki li ti ete. Li ti enn kafir. Li ti enn moushrik. Li ti enn kikenn ki asarne kont Lislam. Me selman, get sa mem dimoun la, imazinn enn zafer, enn zafer extraordiner sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, limem li finn fer dawa avek bann la dan Makka. Me bann la pa'nn konverti li anba lame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pourtan li, li meyer dan tou. Me selman ena so kontribision definitivman ladan. Bann la zot, zot finn konverti avek Wahb, anba Wahb so lame. E li, li finn reste kan bann la zot ti fer Fathou Makka, ki li finn fer, li finn al get Safwan ibn Umayya, ki ti ankor enn kafir apre Fathou Makka, e li finn demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam proteksion pou li. E ki li finn fer, li finn real invit li ver Lislam. Lerla, Safwan, mem Safwan ibn Umayya, li ki li ti fer, li ti aret koz avek Wahb. Parski pou li, koumadir, se enn traizon, parski to finn dir to pou touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, to finn al Madina, to'nn konverti, to pran to garson, tou, to finn vini. Mintnan, dan sa bann ki finn konverti la osi, nou ena enn bann, kelke bann moushrik la, ki zot finn fer, zot finn pran zot ranson, zot finn al zot finn pey zot ranson, zot fami finn pey zot ranson, zot inn retourn Makka. Kan zot finn fini retourn Makka, zot finn fer hijra. Kan zot finn fini retourn Makka, zot finn fer hijra, zot inn re-retourn Madina. E kan finn dir zot, be kifer zot finn fer sa? Seki zot dir, pou montre, va dir, zot sinserite. Enn, ek pou ki bann mizilman zot gagn sa kas ranson la osi. E zot finn retourn Madina, savedir zot finn res avek bann sahaba. Mintnan, nou ena osi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan lager finn fini, donk, ti ena enn poet, kot Omar radiallahu anhu dir koumsa, "Ya Rasoulillah, mo anvi ras tou so ledan." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Omar radiallahu anhu, mo fale aret koze tou enn sel kou. Li arete tir poet kont li, ti pe tir poet kont Lislam. Donk, li vinn enn, par devan, li aksepte Lislam. Rasoul sallam, tann Rasoul sallam, savedir avek sazes ki ti ena antan ki enn profet, li dir, "Nou pa kone ki Allah Taala finn rezerve pou li, o Omar." E efektivman, ki li finn fer, sa gran poet la, li, par devan, li finn aksepte Lislam, e li finn zwe enn extra gran rol dan Ma'rakatur Ridda. Savedir, apre lamor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot mazorite bann Quraysh, ek nou ena boukou bann, sorry, boukou bann Quraysh, ek antie Larabi, ki bann la zot finn rezet din. Exsepte nou ena dan Makka ek dan Madina, ki bann la finn tini ferm. E li ki li ti fer, li ti pe fer bann poem pou insit bann dimoun re-retourn dan din. Li dir bann Quraysh koumsa, zot parmi bann dernie dimoun ki aksepte Lislam. Savedir apre Fathu Makka ki mazorite bann Quraysh ti rant dan Lislam. Li dir bann la pa vinn bann premie pou kit Lislam. Savedir seki nou apel bann murtad. Savedir li ti fer enn gran poem ki bien elokan kot sa poem la ki li finn fer premie, li finn fer bann la tini ferm dan din Allah subhanahu wa ta'ala. E par devan, kan Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu finn ale, li finn fer seki nou apel qital al-murtaddin, savedir pou ale pou al lager avek bann dimoun ki finn rezet Lislam pou reamenn zot dan Lislam, bann la ki zot finn fer, zot tou, enn parti dimoun sa, par sa motivasion, par sa poem la, par sa antouziasm ki li finn reysi remet dan zot la, zot finn align zot deryer Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu, kot Allah Taala finn met barakat, kot zot finn fer ouvertir pou Lislam e zot finn gagne. Donk la, dan lespas enn semenn, nou pou trouv ki ti ena boukou aster, kan finn ariv sa, zot finn panse ki bann mizilman finn extra feb avek lager Badr, ki zot finn, bann tribi avwazinan, ena boukou ki zot finn plan aster, zot pe plan pou atak Madina, parski bann la, zot dan, enn dimoun kan inn lager, ena blese, ena mor, ena fatig, bizin fer recovery. Donk, bann la ki zot finn fer, dan lespas enn semenn, bann la ti pe plan pou atak Madina. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pran larme, li finn sorti. E ki li finn fer? Li finn al atak bann la. Li finn al bann la kot bann la zot pwi, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn kom bitin de ger 500 samo. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer 3 zour laba. E apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn pran enn sinkiem, savedir parey kouma dan sa ayat kouma finn explike dan soura Anfal. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti distribie bann bitin de ger, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, li finn pran enn sinkiem pou al avek so profet, savedir apepre 100 samo, e 400 samo, li finn distribie a tou bann ki finn partisip dan lager la, e seki bann, ti ena apepre 200 dimoun ki ti avek li dan sa lager la, sakenn finn gagn apepre de samo. La nou pou trouv ki Lislam finn anrisi. E la nou pou trouv enn lot zafer ankor, lot semenn prosenn, inshallah, nou pou fer seki nou apel lager de Banu Qaynuqa, kot dan lespas enn mwa, pou ena traizon par bann Zwif. E sa mem zour ki ti ena Badr la, aster, nou ena mem zour, seki bann Romin, zot finn fer enn gran viktwar lor bann Pers. Allah Taala ti desann ayat Koran, "Ghulibatir Rum fi adna al-ard." Kot bann Romin, zot finn fer enn defet, zot perdi lager avek bann Pers, me selman Allah Taala ti inform ki apre fi bid'i sinin, savedir dan kelke lane, zot pou refer viktwar ankor. Savedir, mem zour ki, savedir ki bann mizilman pe lager kont bann moushrik Quraysh, mem zour bann Romin, zot pe lager kont lanpir Sasanid, savedir bann Pers, e zot finn fer, mem zour ki bann mizilman zot finn fer viktwar, mem zour bann Romin zot finn fer viktwar lor bann Pers. Mintnan, bann Romin zot, seki zot kote relizion, zot pli pre avek bann mizilman ki bann Pers, parski bann Pers zot ti moushrik. Inshallah, semenn prosenn, nou pou fer li, nou pou detay li. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.